When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Meway Hall, Cape Town. Can I prophesy? Can I prophesy? Onke ama-chain abakubophe ngawo, onke ama-chain ababophe ngawo ifamily yakho, ngiyawagathula ngegama likaYesu. Bengithi ngiyawagathula ngegama likaYesu. Khawula lo ma-chain awakhawule, ama-chain amatyala. Nenzani? Ngiyathika? Zanayi. Nenzani? Nimenzani? Zanayi. Nenzani? Hey man! Nenzani? Nifunana? Nifunana apha kanti? Nimenzani? Apha eswini, John, apha eswini, niyasha, apha eswini. Yanazi nihlela apha eswini, John. Niba ngapha apha? Intoni ngamadoda ngabafazi? Ngamadoda ngabafazi? Ngabafazi. Hlela apha eswini. Nenzani apha kuyo? Nivelaphi kanti? Nivelaphi? Asikokude kuwe. Asikokude kuwe. Anikho kude kuyo? Saphi oil yam? Bring me my oil. Jonga ke niyasha. Yasha. Wenzekani ngo? Wenzekani ngo? Ushushu. Kuphani into zenu? Umlilo. Uvumlilo ngo? Niyahamba ngo? Niyamshiya? Hambani. Sanushiya into zenu. Kuphani into zenu. Miyeke nakhupha into zenu. Miyeke kuphani into zenu. Kuphani. Lephelelwa ngamandla. It's done. She's free in the name of Jesus. She's free in the name of Jesus. She's free. Anifuna ithenge le moto. Mike. Uthenga imoto nomnyanakhe. Yonke indawo sesivalile namhlanje. Unamali namhlanje. Imali zakhe sesivalile. Imali zakhe. Nabani na obamba imali zakho ndiyasikhulula namhlanje ngegama likaYesu. Abekho abantu abakho bengithi nabani obamba imali zakho ndiyasikhulula namhlanje ngegama likaYesu. Somebody shout fire. Wow. Hamba satha. Ufuna Hey, Mike, nimenzani? Sibusis, yasebenza le manje. Hey, khululeni nini? Zana, sondezeni. Khululani into zakhe. Khululeni man. Khululani into zakhe. Bring me an oil.
Bring me an oil. The name of Jesus. Yes. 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 I break the spirit. Now. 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 Loose. Loose. Kwenzakalani lo? Enzani na? Yes. Yachamani mna isukana. Ngiphelele ngapha. Lo mntana ubhashile manje. Ngapha. Ufuna bale moto uyasema uyasohlula lo umthomi zakhe. Namdi indoda yakhe yanya lo mntana. Unemali qithi eke waphangela. Sisi mic up. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Hey! Nenzani enough. Nenzani man. Eh? Nenzani apa man. Ningobani nina ngo. Ningobani. Eh? Ningobani. Yes. The name of Jesus. Pamse. Pamse. Nimenzani. Eh? Nenzani. Nenzani nina ngo. Ningobani nini? Ningobani. Nifuna na. Nimkhisini. Sabi oy. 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 By the power of this anointing. Jonga nyasha. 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 Yabo sisulwanes. Sahluleki. The name of Jesus. It's done. She's free. Oh, you can do better than that. Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Ndumkato utigera unonu chaibani ikaela mseshen apa nzongina utikuba ulikusera mtwana wami ebehlakiwe yebhozo enhloko ayaphumeleza lokuthe esibhedlela ndathi enkosini noma likhona inxeba kodwa igazi ingayufika ebuchotsheni kodwa ke amandla kaThixo uba ndomkela into ephilayo waphila akananeke. Amen. Ndibulisa umama notata nebandla lonke. Igama lami ndinguSiphesihle. NdinguSiphesihle ndize nobungqina. Ndikhonze apha last year. Manje nisiza ke ecaweni kungekho cawini phosayo. Then this year ngafumana umsebenzi ngoJanuary. Andakwazi manje nisize ecaweni because beniphangela na Sunday.
kanti manje sithi kwi-cousin yami makamane yenza ividiyo xa secaweni ndizomane ndibukela. Okay, ndifikile ke emsebenzini ndaphangela. Ndifikile ndaphangela emsebenzini ndahlala. Xa sele emsebenzini andinoma ndifike ndathandwa ngabelungu okanye kwenzeka ntoni, ikholiki yami yandisongela yathi bana andinoba ibibone ntoni, yathi ke nake if iphelelwe ngumsebenzi yona izondibulala, so ndizocela umthandazo ndizophakamisa nelitye likatata liyasebenza cause alehlukani nami yi-bracelet yam, cause ndiye ndathetha nayo ngoku agqiba uthetha laa nto ayithethayo ndathi awuzondenza nto. Amen. Molweni, ndibulisa utata nomama nebandla lonke. Igama lam ndinguSinethemba, ndingowaseDikeni. Apha bendize ngomsebenzi ndikhonje nje i-3 weeks. Bendiphangele eDikeni eVictoria Hospital, ndingusister ophethe iward. So ndabuya ndaza apha eKapa ndafikela udaba wam. Kanti udaba wam ube into zam wazenza loo nto ayenzileyo. But ngondikhonze i-3 weeks apha, I'm a ward manager, ndifumene umsebenzi. Jesus, hallelujah. Unyana wam wenza ilaw e-UCT, wenza ubugqwetha, ebedlalela i-Ajax kwiminyaka egqithileyo. Unyana wam ubizwe i-Sundowns, uyahamba ngoku. Hayi, hallelujah. Wow. So ndibulela amandla le ndawo nesithunywa sale ndawo. So khange ndibe ndifowuna actually. Ndabe ndisithi kwindawo endiphangela kuyo, ndiphangele eConstantia Bank emedical. So inenzekileyo ndifowuni bekwinto ethi ufowune nabantu wawubaphangela. Ndafowuna ngoLwesithathu kwathiwa into yobana yho kunini sukukhangela uyazitshintsha ifowuni. Ndathi ke mna ke bendingenafowuni. Nyhani wake nake le ntombazana zabuyela kuwe within 5 minutes kuthiwe call center. Nyhani yabuyela le ntombazana yathi siyakubuyisela emsebenzini eMediclinic eConstantia Bank. So ndiphethe phayana. Molweni bazalwane, igama lami ndingumakazi. Nazophakamisa amandla okunikela. Utata nake namva ngelinye langa eshumayela esithi andaba nguLazarona awayegula wade wabhubha. uThixo ebhizi kwelinye icala kodwa wamkhumbula uLazaro ngenxa kaSister wakhe. Ndaba ngenxa kaSister wakhe na kodwa wakhumbula iminikelo yomntana wako kwabo. Wahamba wayomvusa uLazaro. Ngenxa yeminikelo yami abantwana basikelelekile. Abekho apha abantwana bami. Andithandazi nabo kule ndawo, bazithandazela kweyabo indawo. Kodwa iminikelo yami isebenza nasebantwaneni bami. NgoLwesine ngecawe egqithileyo utata wathi abantu bazawuthenga imoto, abantu bazawuthenga izindlu. ILasbon yami ithenga indlu yanikezwa izithixo last week ngoLwesine. And ayiko kokuqala uThixo ebasikelela ngenxa yeminikelo yami. Unyanam unemoto, iLasbon yami inemoto. iLasbon ithenga inantsika indlu ngoku kulonyaka. Ngale 500 tata ndizotyala. Ndityala ezimalini zabantwana bami. Ndityala ingilosi yale ndawo ezimotweni zabo. Ihlala ubakhusela. Ihlala ibavelela ngamaxesha onke. Kulandlu ndifaka ingilosi yale ndawo. uThixo zaphinda akhumbule abantwana bami ngomnikelo wami. Ndiyabulisa ebandleni, ndiyabulisa kutata, ndiyabulisa kumama. Igama lami ndinguSylvia, ndihlala pha ko-RR. Umqondisi endinawo ngoBulongwe. Kulaa veki kwaphuma uBulongwe andizange ukufumane. Uye utata wathetha ereyidweni wathi uBulongwe kuzawuphinda kufumaneke kwiveki elandelayo. Nyhani kule veki pheleyo kwaphuma kwakini uBulongwe. Yaqomba abuzundiphosa ke kule game. Nyhani ndiye ndabufumana, ndabusebenzisa, ndahlamba ngabo. Kunomntanam ke osoko efuna umsebenzi, efaka isivu endawo engade afumane impendulo. Ndithenda uhlamba ngoBulongwe, yena khangade ahlambe ke ngabo. Ndahlamba zavuleleka indlela zakhe. Uthe ngale mini besize apha kwi-night prayer, sithe singekahambi endlini kwangena imessage ethi makaphangele izolo. Waqala ke nyhani ke izolo. Phaya ke kufunwa ungenwa ngemedical. So wamxelela ke umlungu uba akanayo imedical. Wathi okay ayinamsebenzi, wathi makaqalise, beqalisa ke izolo ukuphangela. So ke ngokwizolo uthe ke xa ebuya ke ngomsebenzini izolo, wathi namhlanje uthe umlungu mabaye eVengate bakwenza imedical uzobenzela ngokwakhe imedical. Ndiyabulela amandla.
Ndibulisa utata uShiyane nomama nebandla lonke. Nam ndizobulela uThixo umsebenzi into andenzele yona. Umntana wam usinde engozini ebesengozini yemoto. Itruck seyizawucinizela imoto ilele ngecala. Ndiyabulela le ngilosi iye yandithwala yamthwala umntana wam. Ndibulela imisebenzi kaThixo andenzele yona ngokukhonza kwam phantsi kwale nkonzo katata uShiyane. Omnye umqondiso endinawo, intombi yam ithenge imoto. Nangoku ndibe ndisiza apha ecaweni ndize ngemoto. Ndibulela kakhulu umsebenzi endenzelwe wona ile nkonzo katata uShiyane ngokungazenzisiyo nabangekafumani imqondiso nento zami ezingekaphumeleli. Ndiyayazi bazawuphumelela. Ndinomntana wam olinxila, ndiyayazi uzawuyeka utywala ngegama likaYesu. Bulisa utata Mdangi, bulisa uMatshabalala, ingelengele lizipho zimnyama ngokuqhwayayo. Yamva nje utata emane esithi umswati, ingelengele lizipho zimnyama ngokuqhwayayo. Ndiyabonga ubaba ungekho Tshabalala, ngeke ungenje neenkedama ezifana nathi, abantu abafana nathi namhlanje siyakwazi ukuthetha sime. Tata, ndingulaa mfazi wayesoloko ekhalaza kuwe. Khona mane ndikhala ndithi hey umthunzi wathi. But this time is not that, Tata. Ndizothe enkosi tshawe ngalaa mini wawuqala ukusinika ubulongwe. Ndakhuhla ngaba bebusweni njengoba uthile wathi kufuneka sibe ngathi siyahlamba. Amsho ngiyakhanya noko nani njongile. Ndahlamba ke. Ngaloo mini ngolwesithathu saya eLandle Town 2 ecaweni. Ndabuya ukuya kwami ndafumana imessage esuka ku-cousin brother wam usebenza kwa-fire brigade, umama yakhe nomama wam ngama-twins. Njengoba ndandisitsho kuni ndisithi umama ndiye ndamfihla kodwa akhange ndimkhilelelike ngoba bengenayo imali yakhe. Angikhange ndikhathale ngoba ndiyayazi ukuthi uThixo wenza izinto ngendlela yakhe. Uyazi ukuthi ucela le uThixo asakunike leya. Ndafika kunemessage ethi lama khawuthumele la catalogue kaMadleke. Umama wami ke ngumamdletshe. Ngithumela yona ngizobona ukuthi ndikwenzelani. Hey bethuna wathi uzangithathele le 9,000 ilitshe. Wafumanise ukuthi inhloko. Ndathi nice speech. Kunjani mntakwethu ufana uthathele le 10.5 nakhona ndiyoyika yazi. Wathi ngicedi unyanisile. Ngizalithenga ngoApril ngoMay ndiyaligqiba. Ndiyabulela Mdangi. Ndiyabulela Tshawe. Noba inyoka zingaba nenhloko ezimbini mabakunqabe. Wena you are the chosen one. Nginozibele kavokozela mna. Mambongo umbuyisa unqalela umvemnyama usondisa. Zalwa ngumazikulu ahlahla somnqumo esisigawula sibe sihlungu. Yazala ngeredio notna. Ilapha ke ngobonga ingilosi yalapha eyandikhuphayo endlini. Ndine-4 years ndingakhonzi. Ukhonza abantwana. Wangena ifowuni ngo-10 o'clock ethi uyabizwa nguprofethi. Uthi iza ne-22 rand. Uza kunceda, uza kunika into zokunceda. Kunzima ndigula, ndingalali, ndothuke nasebusuku. Ndithuke intloko yam ibuhlungu. Kunzima mani, kunzima nasendlini. Ndabizwa yile ngosi, ndabuza phi. Wathi bo yena lo mntu eBlue Hall. Ndithe eBlue Hall kuphi? Uthi kuseside C. Xa ndifike eside C, kocawe mama. Ndime egeyithini. Ndiye ungena apha eholweni ndifike kwi-security ndibuze uba iphi cawe. Athi yena ke hayi apha eliholo liyahayarishwa ngelo xesha. Kwenzeke ntoni mama? Akho xesha. Kwathiwa phaa icawe lapha ecaleni yathi ubizwa nguShiyane. Ndithi hayi bo kangayothi nguShiyane laa mntu. Wathi mama yakwaShiyane. Hayi ndaya phaa kwelaa holo liphambi akwaShoprite. Ndiyambulela kuThixo wale ndawo. Ndithe ndisakhonza utata abizwa uNozibele ndabe ndiphaa. Konde ndanqamezela uthetha into zam lo mntu. Xa ndifika apha wathetha ngokhunjuzo umntanam. Wathi ukhunjuzwa mba ndathi yintombi yam. Ndiyakhumbula abanye abantu. Hayi ke ukhunjuzwa wathi ubotshiwe.
wathi uyamkhulula uyakhonza uKunjuzwa. Hayi uKunjuzwa namhlanje une-business thengisa ii-needles, ii-box, uyaphangela uKunjuzwa wenza carpet, uphangela nabelungu amabhulu intombazana. Kho ke fika uyandibuza efowunini ajonga mama besiyofaka eSanctuary le nto. Uthi eli bhulu liyabuza hayibo unangaphi? Uthi amxelele. Uthi intombazana ekwazi ukwenza ikhabhathi. Uthi ewe, uthi ndenze nje izinto ngathi andizazi. Uthi lithi eli bhulu you are clever. Ngoku uzawufumana ii-shares ke ngoku. Ndiyambonga. Wow. Thank you so much for watching our programs. Pula. Hope you are enjoying it. Abraham Shiane, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba uaround Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha ezi-offices zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu epeyintwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi Mphulaphuli into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le-festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before be uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto ozawufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya, siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi, ukhumbule siyakwazi ukuposela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndineentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagqwirha andileqayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna uqiniswa bracelets zikamprofeti ezihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho odele wena kulwe xesha le-festive apha amagqwirha alwa khona. Hlala une-bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela Mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo, sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lisokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento engathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile
besiwa baninji bafikile behambe indawo bengancedakali bebanjwe sisifo sokuxhuzula namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho zininji kakhulu izinto endinazo ikhombo yotywala. Ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, dinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen sikwazi into yokubana nawe sikuposele sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda. Umprofeti unalo elo yeza, liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile mhlawumbi nezinja asakhonkothi kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata sibanyengezele utsho kufudumale ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ungumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulale ebusuku ulaliswa nalento ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane, bafika mntasekhaya sabasebenza sabanceda. Nawe ndingakunceda ndikusebenze ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ngemphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, si WhatsAppele, sifonele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, ngisebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda namhlanje. Order yours ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama nguEbrahim Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you.